Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. İnnel hamdelillâhi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve nauzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu felâ mudille leh ve men yudlil felâ hâdiye leh. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezîne ittekav, vellezîne hum muhsinûn. Qâlallahu teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm, Bismillâhirrahmânirrahîm, Velillâhi alen-nâsi hiccul beyti men istatâ'a ileyhi sebîlâ. Sayğılı ve ürmetli musulmanlar, er bir bay, azat kişi, mükellef ve hacılıqqa barmaq imkânı olğan musulman içün ömründe bir kere belli vaqıtta Beytullahnı, Allahnıñ evini, ziyaret etmek farzdır. Bu muqaddes yolculıqqa çıqacaq kimseniñ azırlıq yapması şarttır. Rabbiniñ evini ziyaret etecek, evinde musafir olacaq kimse saylanğan kimselerdir. Böyle kimse evvelâ özüni buna maddiy ve maneviy taraftan azırlaması kerektir. Yolculıqtan evvel vücut temizligini yapar, boy abdestini alır, eki rekât namaz qılar, güzel qoqularnen qoqulanır ve Ya Rabbi, Seniñ rizañ içün hac ibadetini yerine ketirmege niyetlendim. Menim içün onı qolaylaştır ve qabul et, dep niyet eter. Hac ibadetini yerine ketirgen er kişi tikişli urba kiymez. Rida ve izar dep aytılğan eki bez parçasını üstüne kiyer. Birincisi ise omuzlarına atar, omuzlarına kiyer, ekincisini de keniş, yani avret yerlerini qapatır. Qadınlar ise ince olmağan ve keniş bol bir urba kiymek kerektir. Hacılar Yüce Rabbine telbiyeler ketirip, Lebbeyk, Allahümme lebbeyk sözlerini söylep, Kâbege qadar yol alırlar. Kâbeni körgenlerinden qollarını açıp dua eterler. Çünki Kâbeni körip, yürekten dua etken kimseniñ duası qabul olunır. Soñra da yedi kere Kâbeni tavaf eterler, Kâbeni aylanırlar, yedi şarttan ibarettir tavaf. Bunıñ üçüni, bu tavaflarnıñ üçüni tez olıp, tez adımlarnen yaparlar, amma qalğan dördüni de orta qarar suratnen yaparlar. Zemzem suvunı Kâbege qarşı turıp içerler ve eki rekât namaz qılarlar. Bundan da soñ Safa ve Merve tepeleri arasında say ibadetini, yürüşini yaparlar. Zilhicce ayınıñ sekizinci künü ise sabadan Minağa ketilir. Minadan soñ Arafat dağına barılır ve anda üyle namazınen ekindi namazı beraber qılınır. Eki namaz bir-birine birleştirip qılınır. Aqşam vaqtında Müzdelifege ketilir, Arafattan soñ. Yolğa yolda ketkende baqla büyüklüginde 70 Taş toplanır ve Müzdelifede aqşam ve yatsı namazları yatsı namazınıñ vaqtında qılınır. Müzdelifede sabah namazı qılınır, qılınıp çıqılır ve Minağa şeytan taşlamaq içün barılır. Eñ büyük şeytanğa yedi taş atılır. Şeytanğa taş atmaq demek, illa o yerde şeytan bardır demek degildir. Maneviy olaraq bir haccın bir ruknudır. Yani şeytanğa qarşı olğanımıznıñ bir ifadesini onda köstermek mecburiyetindedir musulmanlar. Eñ büyük şeytanğa yedi taş atılır. Birinci taştan başlap telbiye sözleri Lebbeyk Allahümme lebbeyk dep toqtalır. Ve istegen kimseler, kimseler qurbanlarını çalmağa başlarlar. Ekinci ve üçünci şeytanlarğa taş atılmaz o künü. Bundan soñ bütün hacılar Mekkege ketip, ziyaret tavafını yaparlar. Bu ertesi künü qaytıp, Sabadan qalğan şeytanlarğa taş atarlar ve tıraş olıp ihramlarından çıqarlar. Bütün vaqıtlarını telbiye, tesbih, tekbir ve salavatlarnen keçirip, bol-bol dua yapar hacı olğan kimseler. Sevimli Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde böyle buyuray, Hac ve ümre içün Beytullahqa ketkenler, musulmannıñ Allahqa yollanılğan temsilcileridir, yani Allahnıñ bir musafirleridir. Dua etseler, Allah dualarını qabul eter, bağışlav tileseler, Allah Teala olarnı bağışlar, dep buyura. Başqa bir hadisinde dey ki, Peyğamber Efendimiz, Yaramay söz aytmadan ve büyük günah yapmadan acılıqnı yerine ketirgen kimse, anasından doğğan künündeki kibi günahsız qaytıp kelir. Ürmetli musulmanlar, hutbeniñ başında oquğanımız ayetniñ manasınen bitireyik hutbemizni. Alla Teala şöyle buyura, Oña, yani Kâbege, ketmege küçü yetken er kesniñ o evni hac etmesi insanlar içün Allahnıñ bir aqqıdır. Alla Teala cümlemizge elinde imkânı olğan, fırsatı olğan ve o mübarek yerlerge ketmege niyet etken qullarından eylesin inşallah. Kelecekler içün de şimdiden Alla Teala ibadetlerini eñ güzel bir şekilde qabul ve maqbul eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamden kâmilin vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyy. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammed ve alâ Muhammed kemâ sallayte alâ İbrahîm ve alâ âli İbrahîm inneke hamîdun mecîd.